Seo a-nis, bheir sinn sùil. Tha na làmhan agam cho fuar, tha e dearg. Seo a-nis. Ò, tha sin a' coimhead glè mhath. Tha strainer beag agam an seo agus cuiridh mi sin air mullach an crathadair agus dòirtidh sinn seo a-steach gu na glainneachan againn. Dìreach mar seo. Is chan eil sinn ag iarraidh dìonachadh a' ghlainne oir tha stuth eile gu bhith a' dol a-steach ann cuideachd. So, dìreach mar leathadh slighe suas na glainneachan againn. Às dèidh dhomh sin a chur a-steach, tha sinn a' dol a chur ris bùrn sparkling. Steall bheag dhan a h-uile glainne. Agus tha sin dìreach a' cur rud beag fizz ris an deoch againn. Dh'fhaodadh tu cuideachd deoch liomain a chur ris no rudeigin mar sin mar lemonade no càil sam bith eile. Mu dheireadh, tha mi a' dol a chur na finishing touches ris an cocktail againn, agus 's e sin na dearcan reòite agam, agus tha mi a' dol a chur rosemary ann cuideachd. Ò, tha sin a' tòiseachadh a' coimhead brèagha, tha mi gu math toilichte leis sin. Tha mi a' dol a chur cranberries a-steach cuideachd. Is oir gu bheil iad reòite, tha iad a' dol a chumail an deoch agad fuar nas fhaide, is tha thu ag iarraidh sin, chan eil thu ag iarraidh cocktail blàth idir. An rud mu dheireadh a chuireas mi ris na cocktails a tha seo, 's e geug air oir a' ghlainne, dìreach airson rud beag uaine, agus faodaidh tu seo a chleachdadh mar stirrer cuideachd, agus abair gu bheil iad a' coimhead sònraichte agus spaideil. Faodaidh tu sùgh sam bith a chur ris an cocktail a tha seo, dìreach airson blas a chur ris, agus tha mise a' dol a chur sùgh cranberry ris, dìreach airson tha sin a' còrdadh rium, agus cuideachd tha e dearg, so tha e a' dol leis an àm seo den bhliadhna. Dìreach steall bheag, agus tha thu a' faicinn gu bheil sin a' cur dath dearg agus pinc air an cocktail, agus tha sin gu math brèagha. Tha sin dìreach àlainn. Nise, tha cocktail agaibh a nì iomadh oidhche sònraichte. Sin am pòg mistletoe agam.